Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiántu uggwá báiye Arezur babote asé, zennú Arezur group asé, ar uggwá Islam Mahaz hoiyóre uggwá asé, baade ar uggwá Nobi Azam group hoiyóre uggwá asé. Iíne refugee mazé hámela goríbolla sar. Accá, refugee mazé hámela goríbolla sar de, yián onorá hóbor faiyé de no né? Accá, hóbor faiyé de yián onorálla kamiyabi, yián ekkán Allar rahámot, Allaye modot goijjé de tuáñráre, en buzá foribó. Tóile uggwá maincé tuáñre hámela goríbo hoiyé, program banaiyé, tuñí hóbor faiyó, tóile tuáñttú hétunor mazé ki ówa foribó de? Uñciyar ówa foribó de. Tuñí hóbor faiyé de tuñí ziti giyó goi, héte mori giyé goi. Zodi hóbor no faitá, tuñí hoçé zaita goi, héte ziti zaito. Tóile sailé refugee mazé 10 lak asé, ór 10 lak asé né? Hé. Arezur mazé hodún asé? 10 zon, 10,000? Hodún asé? Becor mazé 50 zon aibó. Becor mazé 100 aibó. Tó onorá asó hodún? 10 lak no né? Tó onorá beggúne hóbor faiyé de no né? 10 lak maincé zodi ki engori tíyaiyóre zodi fú dile, tará boiyalere uri ekkuwa no zaibe, 2 mail dure no zaibe. Te emotto uggwá háfe kut marer, tuñí deikkó, tuñí bongor théngan dóri lari félaile, ete zaga borabor ar kut mari no farer to. Tui endilla zani fúniyóre añára ar hotodin bekuf hoddíyan tákiyum? Ekkána gorí yá hát théng lariyé na, ekkána gorí yá dema estemal gorí, ekkána gorí abas tuliyé na. Ebbe héndilla dase ki nam hoó, kuñri kuñri boda ummul loi ehón dase endilla hotodin boi tákiyum añára ki, hotodin ar dase endilla háram kur ókkolore dase ki nam hoó dase mouka ókkol diyum. Hé? Iín Arzu, Farzu, Islam Mahaz, Nobi Azam group, iín tin hoódde Arezur group tur hoór, iín lidar fidar hoódde iín, ki nam accíl, Nur Islam accíl de ne lidar, iínor fure first. Ar uggwá asé Ayub, ehón lacci dase te ibare giya gorí usón gorér. Buijjó né? Iín hodún dase, iín hodún 2 tiañ di, 10 tiañ di besa zade hodún manúic, iín hodún sur dahái. Tóile Nur Salam, Tur Salam tará hoódde iín hodún manúic, iín dase, iín hodún tejara, iín hodún business kúlile tará, group kúliyére, tará tonzim kúliyére. Iín hodún Nur Salam, Tur Salam tará hoódde iín Pakistanor mazé zem maittóre Sindi zur hoódde, Sindi zur ókkol. Iín zem maru ókkol, héçe. Héçe Pakistanor mazé tará tiañ loile mara dó goijjé de asé maincóre. Héilla iín beggún ek proof ókkol asé. Lastot héçe Pakistanot táki no fari, héçe dase Bangladecot zai dase tará íba goijjé de mamela. Añára uggwá group kúli Arkan, kere Arkanor hoóde azad goríyum buli hoóde asé. Endilla Arob decor mazé zaiyóre asé, hát tuli, kengóitto, meeting gorí, horat torat magi, tiañ foicá loi de asé, tará life ta settle gorí félaiye. Lasottu fuain accíl din, barik barik fuain inore de asé, uinor talot zam mare, ere de asé, tarare mari félaiye, tará nize mari félaiye, dóngco gorí félaiye. E group íba uththí loi Arkanor hálot ekku mottor mazé ki ói giyé de? Ekku hóraf ói giyé de. Tarár zoriya hoddúr manúic Arkanor zobinor uore mara óiye, Arezur zoriya. Hoddúr manúic moijjé, hoddúr manúic mari félaiye. Iín onorá andaza gorí sógoi. Buijjó né? Toi ehón lacci zennú Arezure usón gorér Ayub buli hoóre uggwá manúic asé de, iín honó maincór, manúicor dóni, hodún maincór sáta. Tuáñra 3 din tuáñra tarár mula goijjá iín tuáñra hoó, añáre loi félai dile faro. Etara ki uri fare niki? Etara to fagga sai niki? Hé? Etara ki 50 zon bodyguard loi asé, hore táke niki? Etara ki oto plane loi solodde niki? Hé? Tuáñra tuáli moto lobca goille moto, tuáli moto lot fot no baze kol. E ki? Hotodin tákiba ar endilla bekuf boniyére? Hé? Fit lagai di, ma boin lagai di, ar hotodin tákiba? Iín ki gorór baze? E ki? Allah, Allah, Allah. E Islam Mahaz Tahaz hoódde ki, iín set, iín nam tam hondilla de, iín hodún soladde de, cóitan ókkol, cóitan, cóitan. Iínor uggwá de asé, uggwá zimmadar asé. Aró decor mazé táke. Uggwá fola tola manúic, onorá sinó. Buijjó né? Saite saite asé darar salar dóil. Buijjó né? Ór ze zubbaye gaadde, hono ek órottú dui ór gom gorí maincór loi hotá dó huni zande, héilla uggwá gunda, mawali, lafanga, uggwá futfator uggwá rastar nalar uggwá kira lok. Héte tuille de. Buijjó né? Toi iín, ére gom manúic asé niki? Gom ek gúca maille asé, tin sair zon mori no zaibo goi. Ere gazakór, nicakór, tabletkór, sur, dahait, magir dalal ókkol, híin, manúic híin ere asé de híin. Hé? Tuáñra híinore kella báfodde bazi, híinore kella dam dódde tuáñra, hé? Tuáñra híinore kella dhoródde, ekká hoó sai, hé? Eddúr young fuain ókkol refugee giyar bútore, hé? Iín kiyólla, iín tuáñra takot, dhuwá, kéla cíker, club kúler, mastor, iín kiyólla goródde tuáñra? Kiyólla goródde iín tuáñra, hé? Elóm foródde, enguriyére, iín kiyólla goródde bazi tuáñra, hé? Hé? Fuainte kéla cíker, black belt lor, ikká gorór, ikká gorór, iín loi morile ki tuáñra jonnot faiba de niki? Allaye tuáñrar guná maf gorí dibo de niki? Hé? Íba takot, íba training kiyólla dódde tuáñra ere? Hé? Young fuain ókkolore hoóidde. Tuáñra ere kiyólla dódde, ki goródde tuáñra? Hé? Tuáñra zodi nizor maa boinor izzotore zodi hefazot gorí no faille, tuáñra nizor koumore zodi tuáñra izzot gorí no faille, kakui gorí no faille, endilla hodún cóitan maincór muúntu, cóitan ókkole aiyóre zodi tuáñrar muúntu tuáñrar maa boinore zodi ki lutfat gorí faille, torture gorí faille, tuáñra ar ere black belt loi ki goródde ar? Hé? Black belt loi ki to? Hé? Kuñror fúañti solo goi na, kuñror fúañti hono halo solo zai gú hó goi na, hé? Hono kuñr mora hó goi. Te bout tuáñrar ham di. Te iín gorí tuáñra ar ki goródde re, hé? Endilla hodún cóitanore zodi tuáñra zodi kakui gorí no faille, control gorí no faille, ó bazi ókkol kiyólla tuáñra ere kiyólla táikko, tuáñra 21 faní ma dub mari mori zagói goi na noile. Hé? Etorilla hodún cóitan ókkol, hé, ek fuijja fiskol hodún muckali mazé bana de, fanír nal loiyóre, mas ura loiyóre, dúc gorí ek fur furaile mottor de asé, ki nam, manúic beggún gatot gole goi. Hé? Ekzon mori bade ri, becor mazé, ek furor mazé. 10 lak asé zon. 10 lake muti de na, muti dile ekbar bái no zaibe, Bangladecót to ekbar bái no zaibe, hé? Allah, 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 ó bazi ókkol, ek ókkol ek uçó na tuáñra, aijjó ken endilla, furi fura dol bodam loi hongó tákiba ki, enguri ken endilla, eddún mamala ói giyé de duniyair mazé, tottor mamala ókkol ói giyé de, fura world or mazé, ehón highway r mazé soler. Añárar yián. Ettukkún hoité to corom lager, hondilla beizzoti ham ókkol ói giyé añárar bútore. Ín háiya ki ittam bazi? Hé? Ín háiya ki ittam? Añára ínor, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ínolla zodi añára zodi fight zodi no gorí de óite gele duniyair mazé, jong zodi no gorí de óite gele, mukabela zodi no gorí de óite gele, añárar honó dahóttu, añárar honó dahóttu cánti hodin izzot gorí no tákibo. Tutul no tákibo. Arzu farzu hoóde ere hodún hoin táibo? 100 asé, 200 asé, 300 asé? Tuáñra ziín hoór Islam mahazor mazé hodún asé, 50 zon asé né, 100 asé né? Hé? Becor mazé háitor to zon 20, 50 zon asé, hé? Ar uggwá ki uwá, óttu daháit uwá, ki nam? Nobi Hosen group. Hallar fua, halla. No tar bafor thíkana asé, no tar maar thíkana asé, maar dari cúttor fua, maar dari cút. Hé? Duniyair mazé de asé, ki nam hoó? Ín hodin manúic niki? Ín hodin manúic? Tuáñra héndilla endilla hodin maincóre de asé, tuáñra bafi zodde, dhorodde, tarare rasta ókkol dodde, torture ókkol goríbolla mouka ókkol gorí dodde, tuáñra dhore dhore ere. E dhor yián loi ere tuáñra ki sompotti zorodde? Dhor yián loi ki tuáñrar maa boinor izzotore hefazot gorí farodde? Dhor yián loi ere ki tuáñra doulot ókkol ki zurai farodde? Ki izzot ókkol fodde? Honti power ókkol fodde? Ki fodde ekkán gorí añáre hoó sai. Dhor hoóde yián dilottú añsi ere félai di félai. Dhor hoóde yián dilottú añsi félai di félai. Hé? Ken obosta duniyair mazé, añára endilla ken ói gilam buli bazi. Ekkán gairot asé buli hoóre asé, gairot ekká duniyaire dahái na. Gairot asé buli hoóre, gairot ekká duniyaire dahái na añára. Allahu Akbar, Allahu Akbar.